قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гёз ачгъынчагъа, эртен о къадар заманлар да гете, Ражаб ай да, Ражаб ай гелгенде, гелген кюйюн де билмей де къалабыз, шончакъы да заман тез гете, къардашлар. Иншааллагь, февраль айны 24-юнде Ражаб айны уллу гече болажакъ, 24-юнде, 25-инде буса, къардашлар, Аллагь буюрса, Ражаб айны биринчи гюню болажакъ. 24-юнде къабурлар да ачыкъ, шо геле къабурлар ачыкъ. 25-инде, Аллагь буюрса, Ражаб айны биринчи гюню болажакъ, биринчи гюню ораза тутагъан кюйде. Уьстюбюзге гелип турагъан ай, къардашлар, алдан эрте бу айтылса да, эс тапдырмакъ мурат дагъы, хыйлы гьадислерин эшитгенсиздир. Нечик де муштарлар этмек учун, эс тапдырмакъ учун шулай сыйлы айлар гелген заманда айтмагъа борчлу болуп къалагъан кюйюбюз бола, къардашлар. Ражаб айны гьакъындан, бу уьстюбюзге гелип турагъан ай, къардашлар, Ражаб айдыр. Оьзюне бу айгъа гьарам айлар деп айтмас герек, айрыча оьзюню гьюрмети сакъланмагъа борчлу болгъан ай деп айтагъан маънасы бар. Йылны ичинде шулай гьарам айлар, гьарам деген ат къоюлгъан айлар дёртдюр: Зулгьижжа, Зулкъаида, Мугьаррам ва Ражаб ай. Шу Мугьаррам ай, гьарам айлар гьакъында сёйлей туруп, Къуранда Аллагьу Таала булай айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: кёклени, ерлени яратгъандан берли, дей, оьзюню янында, мунда оьзюню янында деп айтагъан заманда Лавгьул Магьфузда язылып бар деген зат айтма сюе. Оьзюню янында йылны ичинде 12 ай бардыр, дей. Шо 12 айны ичинде дёртюсю гьарам айлардыр. Ай, айрыча, оьзге айлардан эсе айрыча оьзю гьюрметин сакъламагъа борч болгъан айлар бар деп айта. Бу гьарам айланы Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалам гелгинче алдын, алдынгъы пайхаммарлагъа да билдирген болгъан. Мисал учун, башлап Аллагьу Таала бу гьарам айланы гьакъындан Ибрагьим алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан болгъан. Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны шариатында да шу гьарам айланы айрыча кюйде сыйлама борчлу деп айтып, шу халкъгъа ваъза-насигьат этип, халкъгъа динни етишдиреген заманда шу айланы сыйлагъыз деп айтып билдирген болгъан. О саялы Ибрагьим алайгьиссаламны шариатын тутгъанлар Мугьаммад алайгьиссалату вассалам чыкъгъынча, загьир болгъунча, бир гесек алгъын болгъунчагъа хыйлы заманлар булар, бу гьарам айлар гелген заманда булар эдеп-гьюрмет сакълай эди, тек артдагъы заманлар эдеп-гьюрметни къойма башлады шу айлагъа бакъгъан якъда. Гьатта Мугьаммад алайгьиссалам гелген заманда къайтарып оьзюню умматына, халкъгъа шу айлар гьюрмет сакълама тарыгъын аян этип билдирип тура эди. Бу Ражаб ай оьзю дёрт, уьч сёзден, уьч гьарпдан геледир. Биринчиси, Ражаб деп айтагъан сёзню маънасы таъзим, уллуламакъ, сыйламакъ деп айтагъан маъна. Ай, шу вакъти гелген заман, Ражаб айны вакътиси гелген заман, шо вакътини шолай айрыча уллулайгъан, сыйлайгъан саялы, шо вакътиге де ат къоягъан заманда, шо айгъа ат къоягъан заманда уллуламакъ деген ай, Ражаб деген атны къоюу дей, къардашлар, алдан еринде. Оьзю бу Ражаб деп айтагъан сёзню ичинде уьч гьарп бар. Бириси Р, рагьматуллагьи, Аллагь рагьмусу. Экинчиси Жим, жудуллагьи, Аллагьны чомартлыгъы. Уьчюнчюсю Б, бирруллагь, Аллагьны яхшылыгъы деп айтагъан. Шу Ражаб айны гьюрмети сакълагъан заманда Аллагьны янында рагьму да болур, Аллагьны янында эркинлик де болур, Аллагьны янында яхшылыкъ да болур деп айтмас герек. Шу адамны гьар бир балагьлардан сакълап, Аллагьу Таала гьар янына эркин кюйде, шогъар къарайгъан кюйде, шулай яхшылыкълар болур деп айта, эгер де шу Ражаб айны тийишли кюйде гьюрметин сакълап бажарса. Гьали бу Ражаб айны гьакъында, байлавлу зат гьакъында айтма башласа, кёп затлар бар, къардашлар. Дёрт-беш насигьат этерче кёп информация бар. О саялы мен бугюн насигьатым шу оразаларында ва садагъаны гьакъында эсгерейим, къардашлар. Ражаб айны оразасыны гьакъында сёйлей туруп айта: «فمن صام من رجب يوما إيمانا واحتسابا استوجب رضوان الله الأكبر وأسكنه الفردوس الأعلى». Алгьамдулиллагь. Шу Ражаб ай болгъан заманда шуну сыйын да, гьюрметин де билип, олар шу Ражаб айны оразасын тутгъан заманда, шу тутгъанына шунча уллу даражалар, уллу сыйлыкълар бола деп айтып, шогъар да инанып, ва ораза тутагъан заманда олар бирев учун да тутмайман, Гёземелик учун да тутмайман, яда бир башгъа адамгъа ярайман, шу къыйышаман деп айтып тутмайман. Ола мен тутагъан заманда, Аллагьым, сени разилигинги алмагъа деп айтып, шу ниятымдан деп айтып, таза ниятдан ораза тутуп бажарса, дей китапларда айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу адамгъа Аллагьны разилиги борч болур, дей. Ай, Аллагьны разилигин талап этгенлени борч къайда талап этгенлерден болур шу адам деп айтып бизге. Уллу насип, къардашлар. Эгер де ораза тутмакъ бизге Аллагьны разилиги борч бола буса, дагъы артыкъ зат бизге тарыкъмы, къардашлар? وأسكنه الفردوس الأعلى, ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала женнет ичинде лап да асил ерге айта Фирдавс женнет деп айта. Шо Фирдавс деп айтагъан женнет ичинде лап да тёрюнде Аллагьу Таала шо адамны ерлешдирер. Ерлешдирмей боламы, къардашлар? Ражаб айны ораза тутуп, разилигин талап этгенден сонг, сыйлы ерине бермей, дагъы башгъа ерине берерми дагъы Аллагьу Таала? Шулай уллу зат, къардашлар, бу Ражаб, ону бир гюн ораза тутмакъ. Дагъы да айта: كتب الله تعالى له صوم 1000 سنة. Гьарам айлардан болмагъан, башгъа оьзге айлардан болгъан 1000 йылны узагъында ораза тутгъанда йимик, Аллагьу Таала шо адамгъа савап язар, Ражаб айны ораза тутуп бажарса. Гьали бу ерде, къардашлар, бир зат бар, бизге билмеге тарыкъ зат. Инсан шулай сыйлыкълагъа, даражалагъа етишмеге бола. Шу мен алда айтгъан кюйде, нияты да таза болуп, шондан болагъан саваплагъа инанып, иншаллагь, мен шу даражалагъа етишмеге, шулай саваплагъа етишмеге къаст этемен деп айтып, адамны ниятына гёре болажакъ. Шулай нияты таза болгъан сайын берилеген зат да артыкъ болур, къардашлар. Дагъы да айта, Аллагьу Тааланы ачувун басылтырар дей. Ражаб айны ораза тутгъунча алдын инсан гюнагь ишлер этме бола, не хатагъа да тюшмеге бола инсан. Шу Ражаб ай гелген заманда, шу Ражаб айны оразасын тутса, шу Ражаб ай болгъунча алдын Аллагьу Таала шогъар ачувлангъан эди буса, шу тутгъан оразасы шу адамны Аллагьны ачувун басылтырар дей. Шулай арив хасияты бар, къардашлар, бу оразаны. Ондан къайры, жагьаннемни къапуларын бегитер. Эгер де 1 километр, 1 миль геле, къардашлар, бу 1 километр кёп бола. 1 километр юрюр чакъы инсангъа алтын берсе дей. Шу бир гюн ораза тутгъанда къазанмагъа болагъан савап, къазанмагъа болагъан чакъы оьлчевге етишип болмас дей. Шо да аз болур дей. 1 километр юрюр чакъы ёл алтында болса да, шо да аз болур дей. То есть муну маънасы, ахыр къыямат гюн болгъан заманда тутгъан оразагъа берилеген зат шондан да артыкъ берилер, болур, артыкъ болур деген маънасы бар. Дюньяда инсан нечакъы къаст этсе де, шу бир гюн ораза тутгъанда болагъан савап, болагъан затгъа къыйынына бир харж берип, гьакъ берме къараса, дюньядагъы адамлар нечакъы къаст этсе де, шогъар тийишли кюйде гьакъын берип болмас дей. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу ораза тутгъан адамгъа оьзюню янында берип тюгюл эсе. То есть дюньяны ичинде бары да маллар, байлыкълар етишмежек, эгер де тутгъан оразагъа болагъан гьакъын бермеге деп айтып къаст этсе. وله إذا أمسى عشر دعوات مستجابات. Ораза, бир гюн ораза тутгъан заманда, ахшамына ораза тутуп дуа этме башласа, Аллагьу Таала шу адамны 10 дуасына жавап берер. Ажайып зат, къардашлар, бек уллу зат. Аллагьу Таала дюньясында шогъар 10 дуасына жавап берер. Эгер нагагь шу адамны дуасына дюньясында жавап бермесе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу дюньяда этген дуаларына ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала берер. Бу бираз Аллагьны янындан гелген уллу ниъмат, бугъар да бек тергев берме герек, къардашлар. О саялгъа мунда китапларда айта, алдын ерли Аллагьны валилери, шу Ражаб ай къачан болур экен, шу Ражаб айны сыйлыкъларын къолланмагъа сююп, дуаларын къолланмагъа сююп, шуну оразаларын тутуп, шу Ражаб ай къачан болур экен деп айтып, Ражаб айны къаравуллай эди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгинче алдын ерли адамлар бирев биревге зулму этсе, зулму этилинген адам айта болгъан: «Гёрерсен, Ражаб ай гелсин, Ражаб ай гелген заманда мен дуа этежекмен, сагъа болагъанны гёрерсен», — деп айтып, Ражаб айындан къоркъута эди зулмучулар. Сонг Ражаб айны эки гюню оразасы тутмакъгъа болагъан савапны гьакъында эсгере туруп айта: «ومن صام منه يومين فله من الأجر ضعفان». Эгер де Ражаб айны эки гюню оразасы тутса, Аллагьу Таала огъар эки савап язар дей. Гьар савапны оьлчеви шону авурлугъу дей. Эгер де дюньядагъы бары тавланы авурлугъун оьлчесе, дюньядагъы бары тавланы авурлугъу аз болур дей, бир савутну авурлугъуна урушдургъан заманда. Гьали айта чы, ахыр къыямат гюн болгъан заманда этген яхшы амалны савабын мизан терезеге салар деп айтып эсгере. Мизан терезеде дюньяны эки де, дюньяны ичинде бары тавланы эккени артдырма артдырып, мизан терезени бир янына салса, Ражаб айны эки гюн тутгъан оразагъа болагъан савабын бир янына салса, шу эки гюн тутгъан оразаны савабы артыкъ болажакъ деп айтагъан маънасы бар, къардашлар. Нечик де бу ерде бир адамлар англайгъан кюйде Мугьаммад алейгьиссалам гьар заман сёйлеген заманда, адамлар гьакъылына гёре, адамлагъа англайгъан кюйде преподносить этмеге къаст эте болгъан, къардашлар. Ай, шуну айтмагъа сюе, шуну чакъы да авур зат, уллу зат, къардашлар, бу Ражаб айны оразасы деген зат айтмагъа сюе, къардашлар. Сонг дагъы да айта: «Ва ман сама мингьу явмайни», шу алдагъы сёзню артын узата туруп, эки гюн ораза тутгъан заманда, «катабаллагьу лагьу савма алфай сана». 2000 йыл, оьзю гьарам айлардан тюгюл, 2000 йылны ораза тутгъандан савап язар деп айтып эсгерип гете. «Ва лагьу маъа залика ажру ашарата мина сиддикъин». Ондан къайры, шу алда эсгерген затлардан къайры, дагъы да шу адамгъа 10 сиддикъ, Абубакар асгьабагъа сиддикъ деген гертичи деген атны къойгъан болгъан чы дагъы, къардашлар. 10 сиддикъгъа берилеген савапны язар Аллагьу Таала шу эки гюн ораза тутуп бажаргъан адамгъа дей. «Ва якуну фи зумратигьим гьатта ядхулал жанната маъагьум». Магьшар майданында шоларны бирче, шу сиддикъинлерни, гертичи деген атны къазангъан адамларны бирче, магьшар майданында шоларны бирче болур деп айта. Гьатта шоларны бирче женнетге гирер. «Ва якуну мин руфакъаигьим», женнетге гирген заманда шу сиддикъинлерни, гертичилерни бирче женнетлерде болур деп айта. Эки гюн ораза тутуп бажаргъан адамгъа шулай уллу сыйлыкълар бар, къардашлар. Уьч гюн ораза тутуп бажарса, муна китапларда айта: «Жаъалаллагьу байнагьу ва байнан нари хандакъан тулугьу масирату сана». Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннемни отундан арек этер дей. Гьатта бир Аллагьу Таала шу адам жагьаннемге бара къалмасын, гире къалмасын деп айтып, уллу татавул къазар, уллу татавулну болдурар дей. Татавулну оьтюп жагьаннемге барып болмайгъан кюйде, йыл узагъында юрюр чакъы аралыкъ болур дей. Шону чакъы генг уллу татавул болур дей. Шу ораза тутгъан саялы Аллагьу Таала шу адамны жагьаннемни отундан шулай арек этер дей. Шону жагьаннемге гирмесин учун. Дагъы да башгъа китаплар айта, къардашлар, уьч гюн ораза тутгъан заманда «катабаллагьу таала лагьу савма саласати алафи сана». Оьзю гьарам айлардан болмагъан 3000 йылны узагъында ораза тутгъан йимик савапны язар, шу Ражаб айны уьч гюн оразасын тутуп бажарса дей. Ва кана лагьу мислу залик, шу алда эсгерген затлардан къайры дагъы да айтар, Аллагьу Таала ораза ачагъан заманда Аллагь ант этер дей. Аллагь гьакъ учун мени сюювюм шу адамгъа борч болду деп айтар дей. Аллагьу Таала оьз-оьзю ант эте туруп айтар дей. Къырыйында малайиклерин де шагьатлар тутар дей Аллагьу Таала: «Ушгьидукум я малаикати», гьей мени малайиклерим, муна гьали сизин барыгъызны да мен шагьатгъа тутаман деген. Гьали бу ерде Аллагьу Таала оьзю айтагъан сёзню гертилигин аян этип билдирмеге сююп, мен айтагъан сёзлер гьакъдыр, гертидир, огъар шекленмеге зат да ёкъ. О саялы къырыйымда малайиклер, мен сизин шагьатгъа тутаман. «Анни къад гъафарту лагьу мин занбигьи ма такъаддама ва ма тааххара». Гьа, бу Аллагьны инсанны арасындагъы гьакълагъа геле, къардашлар. Гьакъ билем мен шо уьч гюн ораза тутгъан адамны алдагъы, гележек гюнагьларындан гечдим деп айтар дей. Малайиклер шагьатгъа тутуп. Гьали алдагъы гюнагьланы гече деген затны англайбыз, къардашлар. Амма гележекдеги гюнагьлар нечик бола? Этмеге гюнагьны гечмеге боламы деп сорав тувула бу ерде. Гьали бу соравгъа жавап бере туруп алимлер айта, гележекде инсан этмеге болагъан, гележекде инсан гирмеге болагъан гюнагьлардан Аллагьу Таала шу адамны сакълар, шу Ражаб айны оразасын тутуп бажаргъан саялы. Гьали бола чы адамлар, сигарет ташлап болмайман, ичкини ташлап болмайман, яда буса къаркъарамда шу анаша болуп, наркотиклер болуп, шоланы ташлап болмайман деп, шу гюнагьгъа гирген адамлар бола, къардашлар. Эгер де Аллагьны янында шогъар кёмек болуп, шу яман къаркъарасына яман затны, привычканы тайдырмагъа сюе буса, Аллагьгъа ялбарып, Аллагьгъа тилеме тилеп: «Эй Аллагь, шу Ражаб айны гьюрметинден сагъа тилеймен, гележекде шу гюнагьлагъа гирмеге мени къойма деп, шу гюнагьлардан мени сакъла», — деп айтып, тавба да тилеп, шу Ражаб айны оразасын тутма башлагъан заманда, шу Ражаб айны оразасыны баракатындан Аллагьу Таала шу адамны къаркъарасына яман хасиятланы тайдыражакъ. Дагъы да айта, къардашлар, Муна бу уьч гюн гьакъында геле. Эгер де Ражаб ай болгъан заманда дёртюнчю гюн оразасын тутса, Аллагьу Таала: «ومن صام من رجب أربعة أيام عوفي من البلايا». Эгер де дёрт гюн оразасын тутса, Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю балагьлардан ону сакълар дей. Гьали бу да бек ажайып зат, къардашлар. Азмы бизин заманыбызда адам авруй этип, больницагъа тюше, операциялар эте. Яда гьали гёрдюк, ябушмагъа эшитип, ябушмагъа деп айтып баргъан ерде бириси яман йыгъылып, боюн, елкесин сындырды. Яда буса оьзге ерлеге баргъан заманда тюрлю-тюрлю хаталар болуп, балагьлар болуп, итлер къавуп, адамлар оьлген, яшлар оьлген заманлар болду. Эгер де Ражаб айны оразасын тутуп бажарса, болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю балагьлардан Аллагьу Таала шо инсанны сакълар деп айтма истей. ومن الجنون, дагъы да Аллагьу Таала шу Ражаб айны оразасыны баракатындан шайтан, дин, жин къатнашмакъдан сакълар. Мисал учун, мадрасада ишлеп турагъан заманда кёп халкъны гёре эдик, къардашлар, шу Жалалдинни янына гелегенлер, о шайтан гирген, жин гирген деп айтып, эрши тавушлар этип, адам шу силкитип береген кюйде бек яман тавушлар этип, шайтан, жин гирген адамлар кёп геле эди, къардашлар. Бары да билгенлер мунда гелген болгъан буса ярай, къардашлар. Шу Ражаб айны оразасын тутуп, шону юрегине салып, Аллагь билла тутажакъман деп шулай ораза тутуп бажаргъан заманда, гележекде инсанны ичине шайтан, жин гирмеге бола буса, шону баракатындан Аллагьу Таала шу шайтан, жинни ёлларын бегитежек. Ва ахырда айта, шу Ражаб айны оразасын тутгъан заманда жизам деп айтагъан, барас деп айтагъан яман тюрлю-тюрлю аврувлардан Аллагьу Таала сакълар. Ражаб айны баракатындан яман аврувлардан Аллагьу Таала сакълар. Азмы гьалиги заманда нече аврувлар буса да бар, къардашлар. Аллагьу Таала шу авруйгъанлагъа савлукъ берсин. Яман аврувлардан авруйгъан адамлар арт вакътиде кёп болуп бара. Шу Ражаб айны баракатындан, шу оразаны баракатындан гележекде шу аврувдан Аллагьу Таала шу адамны сакълар дей. Гьар бир тюрлю-тюрлю балагьлардан, аврувлардан, жизам аврув болуп, барас деп айтагъан белокровие аврув болуп, эти чириген аврувлар болуп, шулай яман аврувлардан Аллагьу Таала сакълар, шуну баракатындан деп айтмасы герек эди. Дагъы да, къардашлар, дёрт гюн оразасын тутгъан саялгъа гьакъ юрек булан Аллагьгъа ялбарып, тавба этген заманда инсан къазанмагъа болагъан сыйлыкълагъа етише дей шу Ражаб айны оразасын тутуп бажарса. ويعطى كتابه في أوائل الفائزين дей. Гьали ахыр къыямат гюн магьшарны майданында биз билебиз, къардашлар, халкъ магьшарны майданында токътагъан заманда талайлы адамлагъа Аллагьу Таала оьзюню янына буйрукъ болуп, китаплар онг ягъындан берер. Талайсыз адамлагъа Аллагьу Таала янына буйрукъ болуп, къадар болуп, оьзюню китабын сол ягъындан берер деп айта. Шу Ражаб айны ораза тутуп бажаргъан саялгъа Аллагьу Таала шу адамгъа китабын талайлы адамлагъа берилегендейин китабын онг якъдан берер деп айтмасы герек. Шулай кёп затлар бар, къардашлар, буланы гьакъында айтмагъа башласакъ. Гьали шу дёрт гюнден битирейик, къардашлар. Иншаллагь, гелеген жума къалгъан ягъын эсгерербиз. Гьали шу ай болгъан заманда садагъа этмек. Айрокъда шу Ражаб айны ичи садагъа этмек де бек уллу затдыр, къардашлар. Алгьамдулиллагь, бизин халкъыбыз нечакъы бола буса, чомартлыкъгъа бакъгъан ерде чомартлыгъы да бар. Къолу да эркин, болагъан кёмегин эте. Шу жамаатны чомартлыгъыны баракатына, сиз жамаатны чомартлыгъы саялы, къардашлар, хыйлы ари ишлери, динге бакъгъан якъда ишлери алгъа да барып тура. Я Аллагь, Аллагьу Таала этип турагъан садагъаларыгъызны къабул этсин, я Аллагь. Гетген шу ишлегенлерин де, сиз берген акъчаларыгъызны гьакъына къошгъан заманда, 90 мингден къолай, бир 100-ге ювукъ шулай жыйылып тура деп айтып эсгерген эди Сиражутдин гьажи де. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, ким нечик садагъа этген буса да. Гьали садагъаны гьакъындан, къардашлар, Саламат ибну Къайсдан геле бу гьадис, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта эди: «من تصدق في رجب باعده الله من النار كمقدار غراب طار فرخا من وكره في الهواء». Ражаб ай болгъан заманда ким садагъа этсе, дей, Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннемни отундан арек этер, дей. Ражаб ай бола, Аллагь билла, шу Ражаб ай болгъан заманда болагъан кёмегим этейим. Мисал учун, шунда марафон деп айтып масъала тувулгъан буса, мен шугъар, Аллагь билла, шу ортакъчылыкъ этежекмен деп айтып, мисал учун айтаман, ниятына шу этсе, Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннемни отундан арек этер, дей. Шону ареклигини гьакъында сёйлей туруп айта. Мисал учун, къаргъа оьзюню баласын, юмурткъасындан чыгъып учма башласа, оьлгюнчеге шо къаргъа нечакъы ёлну алып болур, дей. Муна китапны еси айта, 500 йыл яшай къаргъалар, дей. То есть, эгер де юмурткъадан бир баласы чыгъып, 500 йыл узагъына нечакъы ерге етишип бола къаргъа. Шончакъы йыракъгъа жагьаннем отундан шону чархын Аллагьу Таала арек этер деп айтды. Садагъаны баракаты шулай гючлю затдыр, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала этген садагъаларыбызны барыбызны да къабул этсин, я Аллагь. Салману Фариси, алда насигьатларда ону гьакъында да айтып да къалгъан эдим. Салману Фариси айта: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Мугьаммад алейгьиссалам айта туруп эшитген эдим, дей. «من صام يوما من رجب», Ражаб айны бир гюню оразасы ким тутса, дей, «فكأنما صام ألف سنة», 1000 йыл ораза тутгъандай йимик савап языла, дей. Юрегине, ниятыны тазалыгъына гёре болажакъ, къардашлар, иншааллагь. «وكأنما أعتق ألف رقبة», 1000 къулну азат этгенде къазанмагъа болагъан савап язар, дей. Къулну азат этмек деген затны маънасы освобождение раба деп геле, къардашлар. 1000 къулну азат этгенде къазанмагъа болагъан савапны етишир, эгер де бир гюню ораза тутса, дей. Гьали артын узата туруп айта: «ومن تصدق فيه بصدقة», шу Ражаб ай болгъан заманда Аллагь биллагь учун деп айтып садагъа этсе, «فكأنما تصدق بألف دينار», 1000 алтын акъчадан садагъа этгендей йимик даражалар, зувап язылар, дей. Гьали артына къарагъыз, къардашлар. «وكتب الله له بكل شعرة على بدنه ألف حسنة». Адамны къаркъарасында, чархында нече тюк бар? Минглеринде бар, миллион ёкъ буса, къардашлар. Шо къаркъарасында тюклени артдырабыз 1000-ге. Нечакъы бола, къардашлар? Шончакъы савап язылар, дей, Ражаб ай болгъан заманда Аллагь биллагь учун деп айтып садагъа этип бажаргъанда. Мисал учун, шу марафонгъа къошулуп бажарсакъ, шулай уллу даражалагъа етишежекбиз, къардашлар. «ورفعه ألف درجة». Гьали шу мен айтгъан чакъы, санав чакъы женнетлерде Аллагьу Таала о адамны даражасын артдырар, дей, шу Ражаб айны ичинде садагъа этип бажаргъан адамгъа. «ومحا عنه ألف سيئة». Аллагьу Таала шу гьали мен алда шу къаркъарасына тюгюню санавун 1000-ге артдыргъанда нечакъы бола? Шончакъы керен Аллагьу Таала шу адамны гиччи гюнагьлары бар эди буса, гиччи гюнагьларын Аллагьу Таала сибирип тайдырар, дей. «وكتب له بكل يوم يصومه وبكل صدقة يتصدق بها». Гьар гезик шу Ражаб айны ичинде ораза тутгъан сайын, айрыча гьар оразагъа, шу Ражаб ай болгъан заман айрыча гьар этген садагъасы саялы къадар, башгъа ёкъ, ораза тутса да бола, шу гьали мен эсгереген даража, садагъа этсе де бола, шу мен эсгереген даража. «ألف حجة وألف عمرة», 1000 керен гьаж къылып, 1000 керен умраны къылгъандай йимик савап, сыйлыкъланы Аллагьу Таала язар, дей. Гьали гьажны гьакъында, умраны гьакъында нечакъы ваъзалар эшитгенбиз, къардашлар, нечакъы даражалар бола. О гьажгъа баргъан заманда Минагъа барабыз, Муздалифагъа барабыз, Каъба уьйге барабыз, Мугьаммад алейгьиссалам равзасына барабыз, Муздалифагъа барабыз. Тюрлю-тюрлю дуалар этген заманда къабул этеген ерлер бар. Шу инсан гьажгъа баргъан заманда къазанмагъа болагъан зувапланы 1000 керен артыкъ болур дей. 1000 гьаж къылып, 1000 умра къылгъандай йимик савап болур, ораза да тутуп бажарса, садагъа да этип бажарса, къардашлар. «وبني له في الجنة ألف دار». Аллагьу Таала шу адамгъа 1000 уллу абзар къурар, дей. Ва гьар абзарны ичинде уллу къалалары болур, дей, къардашлар. Гьар къаланы ичинде уллу 1000 уьй болур, дей. «وفي كل حجرة ألف مقصورة». Гьар шу уьйню ичинде, уллу уьйню ичинде 1000 башгъа оьзге гиччи уьй болур, дей. «وفي كل مقصورة ألف حور». Гьар шу гиччи уьйню ичинде 1000 гьюрю къыз болур, дей, Аллагьу Таала береген. «وفي كل حور أحسن، كل حور أحسن من الشمس ألف مرة». О гьар гьюрю къызны аривлюгю гюнню аривлюгюнден де 1000 керен артыкъдыр, дей. Ай, образны айта, шунчакъы бек арив болур берилген шу гьюрю къызлар, дей. Шугъар бола, шу кимге бола, къардашлар? Иншаллагь, Аллагь биллагь, шу сыйлы ай гелген заманда арив яхшы иш бар буса, шу ишге ортакъчылыкъ этежекмен, Аллагьны янында Аллагь разилигин алажакъман деп айтып, шулай ниятны, шулай къастны этип бажарсакъ, иншаллагь, Аллагьны янында бизге шулай уллу даражалар болажакъ. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатны барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Этген садагъаларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Ислам гьажи сорав бермей.